panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Nicolan Diaz, Gerald Larves, Timmy Ocampo, Mary Larves, Mark Pring, Joan Marie Bundalian, Jennifer and Neonito Malyari, Irene Mariano, Damaso Balbuena, Tess Santiago, Fred Mariet, Kenny Kayanan, Marhirel Harris, Rovi Vitug, Maxen David, Pilar Ocampo, Frances Joy Ocampo, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Maria Fe Garcia, Benjamina Dairit, Christopher, Zenaida Nicole and Crizen Cuenco, Remedios Taruk, Justin Baste, Gueco, Saplala, Ocampo, Sotomango, Magtoto, Dungca, Sunglao and Malig family, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Pierre and Simon Between, Lydia Tayag, Avelina Salonga, John Benedict and Ninia Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond Pabusta, Ronald, Rolando, Sinfrosa, Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Rodi and Stella, Winifreda, Joe, Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Esplendor, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Gualberto and Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jay and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Angela Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Otis Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Monri and Marijo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Jojo Dasig, David family, Alipio family, Ernie and Maria Celine Cortez, Dan Sahagun. Para king makapasubaling kayadwanan di Virginia and Grace Kayanan, Ricardo Vitug, PDL, Hermisa and John Paul Maninang, Alvin and Catherine Maninang, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel and Marie David, Alfie Manalak, Rosel de Jesus, Joey and Luisa Bowman, Isa Marie Mercene, Dustin Torres, Ernest Jan Mendoza, Ofelia Mendoza, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Roslyn May Between, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Chan, Carlen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, June Saint Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John Gerald and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chot and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Eliza and Brian Datu, Maria Aurora Yuzon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Boyet, Rexen and Roderick David, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding and Teresing Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Clear Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmylou and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Tita Manarang, Connie Garcia, Carlos Kasapanan. Para king malagwang kapaldanan di Raul Lenny Gosum, Minerva Kayanan, Beng Lacasa, Jojo Bautista, Belencia Saplala, Paul Castro, Grace Magtoto, Valencia Gueco, Charito Soto, Angelita Sumango, Sumango family, Noel Tayag, Leslie Jean Rivera, Zenaida Ferreras, Rosel de Jesus, Desaira Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagro Paginto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tubericio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lais Flores, Roseli Valerio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipo, Lani de Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Patakin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Clarita Serrano, Romeo Lacso, Leticia Punsalan, Estelita Sikat, Sian Carlo Bautista, Angelito Miguel, Ted Lapid, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estelita Soriano, Jordana Mazzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Bendita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Afante, Maricel Laksa. Para king kapayapan ding kaladua da di Rosario, Santiago, Rita, Reynaldo, Orlando, Nenita, Edwin, Virgilio, Remedios, Yolanda Suva, Jean, Eusebio Ocampo, Consolacion, Artemio, Joel Alodia, Angel Leonora, Anadon, Aisha, Juanito, Rodolfo Magtoto, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Aldrin, Ricky, Nicolas, Esteria, Boy, Lydia Rason, Lourdes Lorenzo, Simang, Meren Jose, Bayang Isidro, Segunda, Ilong, Wendy, Emil, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Norma, Rita, Manuel, Lydia, Raymundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atancio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Bren Noel, Abelardo, Juan, Eugelio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenegilda, Herminia, Bening, Ipi, Agrifino, Boylet, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Alucia, Rogino, Jose, Danilo, Edgar, Claire Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC Drenz, Raymond, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Hermayas, Mario, Demarcia, Perlita, Emelita, Jenny Bell, Conrado Senior and Junior, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simon, Laurina, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Yolanda, Suva, Antonio, Felix, Miguel, Isaiah, Miguel, Luis, Nicole, Ricardo, Clarita, Edgar, Claire, Frances, Maria, Pedro, Roding, Norma, Librada, Emmanuel, Dominga, Francesca, Alberto, Magdalena, Renato, Ernesto, Felipa, Jose, Gloria, Oceano, and Leonarda. At ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya ngeni ing pamanaliwa aske ning Ginu tang Jesucristo. Anyang bigla yang sinlag ing lupa na ampon mala na. Manalangin tamu na sana iyawa na katamu king sala ning kayang lugud at katutuan, ban kanita itamu ngan mabibie ta king sala ning kayang lugud ampon ganaka. Tahimik ta pu saguling manalangin para kaniting malukang intensyon tamu. Ginung Jesus, pakamalan nang Anak ning Dios, ika sana ing maging sikanan mi king oras ning kapagsubukan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ikang pinili ning Dios, dinan mu keng tetagan mamusan king krus ning kapagsubukan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, papakiramdam mu kekami, potang yagkas mu ing kekang amanu ning kapanaligan at lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayayakit a alino ning pamagbayu, nune mu ing kaganapan ning bie at alang angganan a katutuan. Ibuklat mu ring pusu mi king suala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amana ming dalumdum, a tatakap karing panimanman mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Dios tiki ne i Abraham lual ning tolda at ngana, "Talanga ka at lumawe ka king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu." Migtiwala ya i Abraham king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na, "Abraham, aku ing Ginu, a kinangwa keka ibat Ur da ring Kaldeo, ban ibie keka ing gabun a iti bilang bandi mu." Nganang mengutang Abraham, "O Ginung Dios, makananu kung abalung abandi ku iti?" Pekibat na ning Ginu, "Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing a 3 banua tua, at metung a lalaking tupa a 3 mu namang banua tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun." Dela na la reti king Ginu, pemirasu na la, at binili ne ing kabangal tulid na ning kabangal na. E na la pemirasu ring ayup. Digpa na lang ayup a buerti, dapot inabuang na lang Abraham. Inyang lalbug ne ing aldo, mipatutud yang manyaman i Abraham, at detangan ne ning makapal at makatakut a dalumdum. Inyang lumbug ne ing aldo, medalumdum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk, at ing metung a milalablab a tukil, pilatan da ring pirasung animal. Kanita ya mekipagkasundu ing Ginu kang Abraham, ngana, "Babie ke ing gabun a iti karing maging lahi mu, manabat king ilug ning Ehipto, anggana king maragul a ilug ning Eufrates." Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kanakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. O Ginu, pakiramdaman mu ing keka aus ku. Malunus ka at pakibatan mu ku. Ngamung sumabi, meka keni panintunan mu ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ngakung mekibat, buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e me sa papampan kaku. Ing kamua mu e me sa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan. E mu ku sa lalakwan o paburen man, O Dios a kakung kaligtasan. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Iti ya ing paniwalan ku. Takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Kapatad, E kayu sana sasawang makiapus kanaku. Binie mi na ing mayap a alimbawa kekayu. Pagumasdan yu la ring makiapus na kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni, mipapatangis kung ulitan. Dakal la ring mabibie antimong kalaban na ning krus nang Kristo. Deti, pawa la ngang papunta king impyernu. Uling ing karelang atyan, yang gagawan dang dios da. Pagmaragul da pa itang sukat da sanang pikarine. Ing bukud mung maulaga karela, ila ring miyayaliwang bage keti king yatu. Dapot para kekatamu, ing tune tamung balen, ya ing banua. Manibat ya king banua, ing panenayan tamung talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Alilan na la ring katawan tamung matbud at malalaso. Gawan na lang kalupa na ning katawan na a maslag king ligaya. At iti gawan na king kapamilatan na mu rin nitang upaya a gagamitan na, ba na lang sakupan ding sablang bage. Uli na nita, kapatad ku at kakaluguran, at tutu kung pakamalan, at buri ku nang buring akit. Makanyan kayung sukat manatiling matatag king pamibiebie yung makayabe king Ginu. Ikayu ring tula ku at pagmaragul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Meramdam yang ibat king biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing Anak kung pakamalan, a lubus kung katulan, pakiramdaman ye." Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, tiki na lang minukyat Jesus di Pedro, Juan at Santiago king kabundukan ban manalangin. Kabang manalangin ya, menaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. Kabud-abud ating aduang taung meyakit kasabi na, ila deti ri Moises at i Elias, makapiblas la king e mu nanung kaligayan, at kasabi re i Jesus. Pisasabian da ing tungkul king malapit nang pamanupad king parasan na ning Dios, king kapamilatan na ning pangamate na karin Jerusalem. Matudtud yang manyaman kanita i Pedro at ding kayabe na. Dapot mipagising la at ikit da ing kaligayan nang Jesus ampon ding aduang lalaking makatalakad kasabi na. Anyang lalakwan da ne i Jesus ding adua katau, nganang Pedro kaya, "Maestro, mayap ing keti tana mu. Gawa tamung atlung tolda, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." Tune nang e balu ing sasabian na. Kabang magsalita ya pa, linto ya ing metung a biga at tikpan na la. Mitakutan la ring alagad, anyang mitulid ya karela ing biga. Ngana ning metung a sualang ibat king biga, "Iti ya ing Anak ku, ing kanakung pinili, pakiramdaman ye." Anyang tinuknang ne magsalita ing suala, ikit da king yanamung dili i Jesus. Linihim da ring alagad iting bage milyari, at ala lang belitanan ninuman king panahun a ita tungkul king ikit da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas, chapter 9, verses 28 to 36. Tungkul ya pu keng pamanaliwa aske ning Ginu tang Jesucristo. Bigla yang sinlag at mesala ing lupa na pati ing imala na. Ban kanita pu aintindian ta iti, dapat tang lon nang milyari bayu ini. Minukyat ya pu king bunduk, matas a bunduk, ban manalangin. Obat kailangan yang kawani karing tau? Obat kailangan yang manalangin? Ginu ne, Dios ne, manalangin ya. Kasi pu, madidepress ya ing Ginu itang aldo nga ita. Malungkut ya, masisira ya lub. Anggang itamu, potang malungkut tamu, potang depressed tamu, madalumdum ta itsura, e ta masala lupa. At obat depressed ya ing Ginu? Ababaw na na pu kasi. Ababaw na na, nang malyari kaya. Pero yung atlu neng banuang puru kayapan, ganaka ing papakit na kareng tau, kaybat isipanan de pang paten. Puru lugud at pakalulu ning Ibpa ing papayabut na karela ngan, kaybat e la pa bisang maniwala kaya. Makanyan ya pu me-depress at malungkut ing Ginu. At nang milyari, kabang manalangin ya, bigla yang sinlag lupa. Familiar ya pu ing karanasan a makanini kekatamu. Pilan na kong banuang miasawa, tapat keng lugud mu kaya, kaybat abalu mung atin yang aliwang kaluguran. E ka dalumdum isip, ampong dalumdum itsura. Kaluat yu nang mikakaluguran, masaya kayu tapat king metung at metung, kaybat abalitan mu, rening adua, pigtaksilan da ka, minarites da ka. E ka lungkut lupa, e ka dalumdum itsura. Kaluat mu nang manalangin king Apung Ginu, gagawan ing mayap, kaybat dumalan ka pang kasakitan ampong kapagsubukan. Masira ka lub potang kanyan. Dakal ku pu akasabing taung makanining aranasan, nang mesira la lub, ala nang balung kapitan. At sabian da pu, ila ngan sabian da, ing metung minyadsad karela, wa pin ing panalangin at kasalpantayanan da king Dios. So, nanu pung ikit na ning Ginu kabang manalangin ya? Obat bigla yang sinlag lupa, obat bigla yang mesala lupa? Adua mu pung bage ing akakit. Mumuna ini. Kabang manalangin ya, ikit na't penamdaman. Anggang lakwan de't gulutan deng dakal a tau, atin yang metung a taung talagang lulugud kaya at e ne lakwan. Dimdam na pu ini, ikit na, ing Dios Ibpa na. So, lalakwan da ne ngan ding tau, buri deng paten, pero ing Dios Ibpa na, migsalita ya pa, ay, paburen mu la, ika ing anak ku, pakamalan da ka, buri da ka, pakiramdaman da ka, anggang lakwan da ka ring e gana-ganang tau. At anyang dimdam nang Jesus ita, e sala yang bigla lupa. Balu yu pu, atin kung kakaluguran, kung kakilala. E pu karakal negosyu. Masensu ya king bie na. Anyang biglang e ku balu nang milyari. Tunggal-tunggal mababankrupt. Tunggal-tunggal misasara la ing kumpanya na, anggang yang talagang mibagsak ya at melugi ya. At anyang milyari kaya ita, ay, reng kakaluguran, e da ne buring lapitan. Pati reng kapatad na, likuan de. Ala nang bisang lumapit kaya, magdili-dili yang magkasakit. At ing metung taung linapit kaya, i ima na. Pagdala neng pera, nganang mana, "Oy, Tong, atin kung tipun keni. O reni gamitan mu la, baka magumpisang pasibayu." Linawe na la, ngana kang mana, "Ma, ali na pu. Matua kayu. Kailangan yu rin. Paburen mu na ku, anggana ku keni talaga. Ala na," ngana. E kibat e ima na, ngana, "Uy, ita pin e. Matua na ku, e ku no kailangan deng perang areni. Gamitan mu la itong baka magumpisang pasibayu." Likuan de man deng aliwang tau anyang me-bankrupt ya, i ima na, meniwala ya pa rin kaya. Uli na nitang binye nang perang mana, mekapagumpisa ing pasibayu, at ngeni, masensu na ne na naman. Atin ku pung pamilyang kakilala mu rin, ano la, talyer la, mekaniko la. Matamad la ngan mag-aral dening anak, pero itang bunsu da, at ne sipag mag-aral. So, apisabi da rening pamilya, magsakripisyu la, mag-obra la, para kening anak dang bunsu, papag-aral de Menila. Uy, ita pin ing gewa da, e mag-contribute la, e dala de Menila ing anak dang bunsung babai. 4 years ing course na. Kaybat na ning atlung banua, minuli ya. Mabuktut ya ining wali da. Ay, megulu la ining ama, buri neng pangunutan, dening kapatad, buri deng panabi. Alang bisang talakad kening bunsu, maliban kang tatang da. Sabi nang tatang da karela, "Paburen ye i wali yu. Mapagal ya, mapagpainawan ya." Uli na nita ngeni pu, at tune anak nang wali da, at masaya la, metung a pamilyang sundung sibayu. Maski pu lakuan da katamu ring e gana-gana. Maski ala nang maniwala kekayu, gamburi da na kong paten ding sablang tau. Tandanan yu pu, atin tamung metung a Dios ibpa banua na maniwala kekatamu at malugud kekatamu. Aku pu anting pari, e naman aldo-aldo mayap ku, dakal ku pa magkamali, dakal ku ring kasalanan liban, dakal ka, ning kay loko ku naman pu. Pero andat balikan ke ing Ginu, dasan ke ing metung a Dios, manayang kaulan na ku, at sabian na kaku, pari da ka, e da ka paburen, kaluguran. At ya pu ing babie sikan a lub kanaku, ban kanita, sanlag ku lupang pasibayu. Itamu man pu makanyan, ikayu man pu makanyan, tandanan yu pu ini, e yu kakalinuan ini. Anggang sirang-sira na kayu, anggang ala nang papanig kekayu. E yu pu kakalinuan, ating metung Dios, Ibpa ye, anak na kayu, sasabian at padama na kekayu, kaluguran da kayu, ikayu ing anak kung pinili. Amen. Amen. Kadua pu. Kabang manalangin ya ing Ginu, sinlag ya lupa uling bigla nang aganaka, at inyang mapilan tapat at malapit a kakaluguran kaya. Dakal pung taung maniwala king Ginu, dakal taung mamaus kaya, dakal ya kakilala ing Ginu. O atin yang 12 alagad malapit kaya, pero atin yang atlu mung matalik a kaluguran. Deni ri Pedro, i Juan, ampo ing kekatamung patulunan, i Santiago. Magiba ya man ing yatu, dening atlu, menatili lang tapat kaya. Balu na ning Ginu ita, anggang tidturan de, menatili lang kayabe na. Ila pung minyadsad kaya, sapat na para sunlag ya lupang pasibayu. Aku pu anting pari, antak, ikayu ngan kakilala yu ku, nang e da ko kakilala. Dakal ku kakilala, dakal ku kakaluguran, pero abilang ko pu king metung kung gamat, deng tune kung malapit at tutung kakaluguran. Metung pu karini, metung yang madre, Benedictine nun, matua ya pu kanaku. Potang atin kung problema, potang talagang balamu lalakwan da na ku ring e gana-gana, punta ku pu kaya. Minsan minta ku kayang kikyaku, ngaku, "Ate madre," ngaku kaya, "ba't ganyan si Lord? Binigay ko na ang buhay ko sa Kanya, nagpari na ako, ba't pa ako nahihirapan? Ba't pa ako namomroblema?" ngaku. Sahan ku, dinan na kung panyu. Atuk na nga no ring lua ku. Ing gewa na pu, sinagap na ku. "Tigil ka nga, Raul," sabi niya. "Ang dami-daming binigay ni Lord sa'yo, iyak ka pa ng iyak." Makanyan la pu reng tune kakaluguran. Sabian da't sabian ing tutu keka. Anggang makasora keka. Sabian da mabuluk ka pangisnawa. Sabian da babau ka kili-kili. Ing katutuan yang sabian da keka, uling tapat da keka at e da ka dakuan. Anya pung bat ku Baguio, metung kekayu ing sinalubung kanaku, ngana, "Among, kasala mu lupa. Balamu binatak da ka lupa, o ba't maili ka mata?" ngana. Kasi bat ku Baguio. At abe ku king Baguio dening mapilan at tapat a kakaluguran ku. Deni pung kakaluguran, ilang babie sala king lupa tamu. Amen. Amen. Uling kuwentu. Minsan pu i lolo, linwal ya bale, kakarga ne ining apu na. Kaybat atin biglang dinalan siping nang bale, i Marites. "Lolo," ngana, "kalagu na ning dadalan mu. Nanu ya lagyu yan?" ngana. "Ing lagyu na nining apu ku," ngana, "diploma." "Karukat na naman lagyu," ngana. "Weird name. O ba't diploma ya lagyu?" nganang Marites. "A," ngana, "ining magaling kung anak, pepagaral mi Manila, sabian na, miyuli yang diploma, kaybat mi yang pepagaral. Kaybat minuli yang agad, ining diplomang dadala na, anak yang malati, anya pemalaguan mi yang diploma. E ke pwedeng isabit keng pader, anya kakargan ku ne mu," ngana. Abang sasabian na ita, maili yang masala at masuelu. Amen. Amen. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung panimunan na katamung Jesus king matas a bunduk, a nung nu na kata buring manalangin kayabe na. At ngatamung sumabi, Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ulitan taya pu. Ginu, pasalan me ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne ing keyang Iglesia king metung a masalang tagimpan ning pamisanmetung da ring sablang balayan at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan me ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing pamuntuk ding bansa ing metung a masalang tagimpan ning pamipabal katuliran at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan me ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie na karing mipagkalaman gelingan at pibandian ing masalang tagimpan ning pamirake king karelang kayatinan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan me ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie na karing kayanakan ing metung a masalang tagimpan ning pamanyuyu at pamagtagulilaling ibayu kaniting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan me ing bie mi. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Eliseo ampo i Susan Ramos, king karelang 44th. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Juliana Salonga, Andrew Maninang, Jervis Sikat, Alex Hilario Senior, Lourdes Ocampo, Marides Sibug, Jeremy Angeles, Ranelin Rodelas, Desiree Dare, Paul Anthony Zapanta, Joan Isabel at Joy Sibug, Clayton Gabriel Batak, Irene David, Ricardo Feliciano, Christian Dail Conanan, ampo i Francis Sanchez. Para king kapasalamatan da ring Mirabilia Dei Foundation and Choir, atyu la ngan pu keni, at para karing intensyon dang Charis Bautista Makaspak, Flor David, para king payapa dang pamaglakbe di Ricardo Vitug, Jules Tolentino, at para karing kapatad tamung masakit, Alberto Roque, Marites Ducut, Rome Day, Pines Gosyoko, at para king kaladua ra ri Jose David, Encarnacion Villanueva, Angel Sahagun, at para kekatamu ngan makatipun keti, para karing familia tamu at ding intensyon tamu. Tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi, e mamako siping mi at mamantabe kekami king lungkut at ligaya, kekaba ning dalan ming papunta keka at king Ibpa, ngeni't kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King banal mung bunduk, bilalag na ing kayang ligaya, arapan ding kayang alagad, sidya na no para king lalapit nang kamatayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miyangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding king Ukraine at king Russia, nung nukarin migigiyera la ngeni. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, pasalamatan tala pu reng anak mekumpil napun Sabadu. Atin pung pasibayung kumpil keng Sabadung daratang, ausan ko pu ring anak para mag-practice la bukas pu, Lunes, March 14. Maayus pu ampong masalese ing kumpil, uling makapag-practice la ring kekatamung anak. Tungkul pu kareng intention, ing kaiting pu mangutang, sali bula ta babayaran detang babasa nang Among, o tela kayabe karetang dakal mababasa. Ali pu. Libre pu ing intention, ala pung bayad. Anggang buung sementeryo ing papangadi yu, ala ko pung bayaran. Anggang buung barangay yang papangadi yu, ala pu ita. Panikuanan mi pung pante-pante ing e gana-gana, e ke pu manyingil. Deta pung babasan da ring commentator keta, reta pung dakal, deng masakit, deng mete, uling pung atnu karakal deta. Deta pung babasan ku, retang wedding anniversary, uling ditak la mu, reng mag-birthday, uling ditak la mu, ampo pu retang aliwang intention da ring kakaluguran. So, ita mu pu ing pamanaliwa da, okay? Kaybat pu, dakal pung mararapat tungkul keng kekatamung heritage ampong kultura ngeni. Malaput ne pung mayari itang inventory ing gagawan tamu kareng paintings tamu. Oreng dakal pang obrang kailangan. Mangailangan ke pung volunteers na libre, alang gagawan, pwede pung sumaup tungkul keng kekatamung kultura ampong heritage. Linisan la reng painting, imuan la reng imahen tamu, isamasan la, lista la, ay dakal pung obrang kailangan. Nung bisa ko pung sumaup, pakibie ing lagyu yu king opisina, at karin bang kanita, dinan da ko pung pwede yung gawan para king kekatamung kultura ampo pung heritage. Kapanyausan pu ing kapatad tamung i Raymond Salenga ning San Juan ne pu, kasal ya kang Cecil Paradian ning Mindanao. Keng pung April 30, king Guagua ing kasal da. Tauli pung amanu, minsan pu ating mig-text kanaku, manalbe yang live streaming tamu, kenyatang abroad, ngana kanaku, Among, ngana, kasuelu ku pung makiramdam, balaku sabian na homilya mu, ali, kasuelu ku pung makiramdam karing magkanta yu, atnu kagaling, ngana. So, palakpakan tala pu ring Mirabilia, karing masanting tamung kanta. Dakal pu salamat kekayu ngan. Thank you pu, talakad ta pu para king tauling panalangin. Para karing intensyon tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu. Pasalan yu la lupa ding kekayung pengari. E yu didinan problema o nanung pang pisasabian. Paburen yung sumala la lupa kekayu. Dala yu pu kang Vicky Bello, dala yu keng beauty parlor, dinan yung libu, balang sumala lupa. Okay? Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.